Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 15, nikhat ni Baibal Thiang relnak Number a ngan 24 a hme 2 in 7, 15 in 17 chung. Cun Balaam nih khua a hei zoh i an hrin an hrin ning cio in riahhmun an khuar kha a hmuh hna. Pathian Thlarau nih a cungah a rung i a konglam chim cu a thawk i, Beor fapa Balaam i a bia, a mit ceuter a simi pa bia, Pathian bia a theimi le a lianngan bik langhnak a hmumi, a tlunah in a mit hawnpiak a simi pa bia cu hihi a si. Maw Jakob, zeitluk in dah na thlam cu an i dawh! Maw Israel, zeitluk in dah na riahhmun hna cu an i dawh! A kau diahduahmi nelrawn hna le tiva pawng dum hna le Bawipa nih a phunmi hna innhliam le tipawng sidar thing bantuk an si. A bal inn chungin ti a luang lai i ti tampi chungah a ci cu a um lai. A siangpahrang cu aa ngaknak in a sang deuh lai i a pennak cu hlor a si lai. Cun a konglam chim cu a thawk i Beor fapa Balaam bia, a mit auter a simi pa bia cu, Pathian bia a thei i Cungnung Bik hngalhnak a hngal i a liannganmi langhnak a hmu i a tlu i sihmanhsehlaw a mit huh a si lomi bia cu hihi an si. Amah cu ka hmuh, sihmanhsehlaw atu i a si bantuk hi a si lo. Amah cu ka zoh, sihmanhsehlaw atu naite i a si bantuk hi a si lo. Jakob chungin arfi pakhat a chuak lai i Israel chungin bawifung pakhat a chuak lai. Moab cal cu a kuai lai i Seth fapale hna cu a den dih hna lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 21 a hme 23 in 27 tiang. A biatlangpi, aho nawl in dah na tuah? Jesuh cu biakinn ah khan a ra ṭhan i a cawnpiak hna lioah khan tlangbawi upa pawl le Judah mi hruaitu pawl kha an ra i, Zei nawl in dah hi thil hi na tuah? Aho nih dah cu nawl cu aan pek? tiah an hal. Jesuh nih cun, Bia pakhatte kan hal ve hna lai i nan ka leh ahcun zei nawl in dah hi thil cu ka tuah hna ti kha kan chimh ve hna lai. Johan tipil peknak kha Pathian sinin maw a si, minung sinin dah? tiah a leh hna. Zeitindah kan leh lai tinak caah khan pakhat le pakhat an i al lengmang i Pathian sinin kan ti ahcun zei caah dah nan zumh kun lo a kan ti lai. Minung sinin kan ti ahcun Johan cu profet a si tiah mi nih an dihlak in an zumh caah zeitindah kan cungah an tuah lai ti kha phan awk kan si fawn an ti. Cucaah kan hngal lo tiah an leh. Cun anih zong nih, Kei zong nih zei nawl in dah hi thil hi ka tuah ti kha kaan chim ve hna lai lo tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ahcun nihin kan relmi Cathiang chungin thlarau thazaang kan lakṭinak caan a si ta rih lai. Jesuh i nawlngaihnak biahalnak. Samuel Smiles nih hitin a ti: Miṭha pakhat hngalh khawhnak ding caah hneksaknak tampi a um. Asinain a tlau bal lomi pakhat a um. Zeitindah amah tangah a ummi hna cungah nawlngeihnak a hman? Jesuh a ral pawl, a bik in upa hna le tlangbawi upa hna nih Jesuh nawlngeihnak kha biahalnak an tuah. Annih nih hitin an hal: Zei nawlngeihnak in dah hi thil hna hi na tuah? tiah an ti. Kumzabu tampi chung minung nih Jesuh kong he aa tlaiin hi biahalnak hi an tuah lengmang ti kha na hngalh. Fimchimnak lei ah doctor na ngei maw? Amah cu profet lawng si loin ziaza lei cawnpiaktu a si ti kha kan hngalh dih. A cawnpiaknak hna cu kanmah pumpak in kan lung a thawhter bikmi a si. Amah kha ningzahnak pek lawng si loin a rianṭuannak dihlak hmanh ṭihnung ah chiah an duh caah a nawlngeihnak kha an hal. Asinain Jesuh nih an cungah thil sining kha a thlen. Bawipa nih ralṭhatnak le fimnak he biahalnak dang pakhat in a leh. Johan tipilnak cu khoika in dah a rat tiah a ti hna. Vancung in maw minung sinin dah tiah a ti. Biahalnak nih a khuaruah a harter dih hna. Zeicahtiah Pathian sinin an ti ahcun tipil petu mithiang Johan a zummi hna kha amah he an hlatter hna. Minung sinin an ti ahcun Johan an hlawt caah anmah le anmah dantatnak an pek hna. Cucaah a derthawmmi vialte lakah a derthawm bikmi lehnak in an leh. Kan hngal lo tiah an ti. Jesuh nih biatak a chimh hna hmanh ah an zum rih lo. Mithiang John Chrysostom AD 347 in 407 nih a chimmi bantuk te hi a si. A chimh hna hmanh ah zeihmanh santlaihnak a ngei lai lo. Zeicahtiah muihnak duhnak nih ceunak thil kha a hngal kho lo. Zeicahtiah a halmi cu kan cawnpiak awk a si. Sihmanhsehlaw hneksaknak lawng a tuahmi cu ruahnak cheuhnak in kan hlo awk a si i biathli ṭhawnnak kha a sinah kan phuan awk a si lo, tiah a ti. Father Babs Takura, SVD Bible Dictionary 2008 nih nawlngaihnak cu ruahnak pakhat in hngalh khawh a si tiah a ti. Mi pakhat cu fimthiamnak a ngeimi, theihhngalhnak a ngeimi asiloah cawnnak rian pakhatkhat ah thiamnak a ngeimi a si ahcun nawlngeihnak a ngei. A thiamnak kong a chim ahcun mi nih an ngaih hrimhrim lai. Nawlngeihnak cu thimnak kalning in upadi nih mi pakhatkhat sinah pek a si ve. Mi pakhat nih meithal, mifir le sui a ngeih ahcun nawlngeihnak le huham zong a ngei kho. Mao Tse-tung nih voikhat cu meithal kuang chungin nawlngeihnak cu a chuak tiah a rak ti bal. Jesuh nih a nawlngeihnak cu cunglei i a rami a si tiah a chim peng. Zeicahtiah Pa duhnak tlinter awkah a ra. Filipi a ngan pahnih a hme paruk. Jesuh i nawlngeihnak cu a nunnak chunglei rumnak le a hmaannak in a chuakmi a si. Zeicahtiah amah cu mi vialte khamh awkah Pa i dawtnak a tlingmi langhtertu a si. Johan a ngan pathum a hme 16. Hihi ziaza lei nawlngeihnak kan timi cu a si. Jesuh cu damage kawkua, biachim a thiam ngaimi le vote hmuh aa zuammi politician a si lo. Zohchunh awk tlak in mi a hruai hna. A ngan bik cu mi vialte sal a si lai i cucaah a lamkaltu hna i ke kha a ṭawl hna. Redemptoris Missio nih Jesuh bia cu a nunnak in a luangmi a si caah ṭhawnnak a ngei tiah a ti. A phungchimmi le a phungchimmi le nunpi cu aa pehtlai. Cucaah Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, mipi upa hna le tlangbawi upa hna nih an theih awk a si i kannih vialte zong nih kan theih awk a si ve. A rak ngaitu Khrih aa dawtmi nulepa ulenau hna, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih in huppheng in in kilveng ko hna seh. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Mah nunnak cu zei bantuk dah a si hnga? A ṭialtu Father Paul Thla Kio. Keimah cu annih nih nunnak kha an ngei i a tampi in an ngeih nakhnga caah ka ra tiah Jesuh nih a ti. Amah nih a pekmi nunnak cu a zultu hna nih an ngaih, an hngalh i vawlei khuazakip ah an vahpi i an phuan cang. A zummi vialte hna nih lawmhnak an ngei dih cang. A si kun ahcun Mah nunnak cu zeitin in dah kan hngalhthiam lai? Mah nunnak kong hngalhthiam awkah Khrih a umnak le a umnak ka ah zei bantuk in dah aa thleidannak a um ti kha kan zoh a hau. Rom cakuat chungah mithiang Paul nih mi nunnak chungah sualnak nih zei bantuk in dah rian a ṭuan ti kha a chim. Sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak cu vancung in a rung lang i minung sualnak le ṭhatlonak dihlak cungah khan a rung tlung. Cu an ṭhatlonak cu biatak kha lang kho loin a dawntu a si. Minung nih Pathian hngalh khawh a si cu fiang tein a langh ko caah Pathian nih annih kha dan a tat hna. Amah Pathian hrimhrim nih fiang tein a langhter komi a si. Vawlei a ser hramthawk te khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining kha fiang tein a langhter ko. Cucu zungzal in a hmunmi ṭhawnnak le Pathian a sinak kha a si. Cucu minung nih khan Pathian thil sermi ah hin an hmuh khawh ko hna. Cucaah i sil hngalh khawhnak zeihmanh an ngei lo. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh lo. An ruahnak kha pokpalawng tu ah a cang i an lungthin kawlawngpi cu muihnak he a khat. Annih nih cun kan fim an ti, sihmanhsehlaw mihrut an si. Thih a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thih a thiammi minung le va le saram le a lawn in a lawnmi thilnung he aa lomi sermi milem tu kha an biak hna. Cuticun minung cu cu bantuk mihrut an si caah Pathian nih khan an lungthin nih tuah a duhmi thil fihnung kha a tuahter hna i pakhat le pakhat cungah ningzak thil kha an tuah. Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen. Sertu kha biak loin sermi thil tu kha an biak hna. Sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a simi cu a si cu. Amen. Cuti an tuah caah cun minung cu Pathian nih ningzak a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna. Nu hmanh nih khan ningcang tein hman awk a simi an nu sinah cun ningcang lopi in an hman i pakhat le pakhat kha an sual. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih khan ningcang tein nu he um awk cu an hlawt riangmang i anmah le anmah kha an sual. Cu bantuk ningzah awk thil kha pa nih khan an tuah caah cu bantuk thil ṭhalo nih hmuh awk a tlakmi dantatnak cu an hmuh. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngei ah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le nahchuahnak in an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dohnak le i hlennak le ziarngeihnak in a liam in a liam. Pakhat le pakhat an i congolh, an i thangchiat. Pathian kha zei ah an rel lo. An lung a puam, tengil ngual in an um. An i porhlaw, ṭhatlo tuahnak lam kha an ruat. Nu le pa nawl an ngai lo. An ziaza a ṭha lo. An biakamnak kha an let lengmang. Midang cungah zawnruahnak zeihmanh an ngei lo. Hi bantukin a nunning a simi cu thih awk a tlakmi a si tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko. Asinain hi bantuk thil cu anmah nih an tuah lengmang lawng si loin midang a tuah vemi hna zong kha an hna tlakpi hna. Rom a ngan pakhat a hme 18 in 32. A cung i nunning cungah ṭhatnak zeihmanh a um lo. Minung nih hi vawleicung nunnak cu hell ah an ser ko. Zeicahdah hitin a um ko hnga? Khrih nih a pekmi nunnak an ngeih lo caah a si. A ṭha cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw tuah khawh awkah ṭhawnnak power an ngei lo. Keimah cu pumsa dohnak in ka nung, sualnak tangah zuar ka si. Keimah ka tuahsernak kha keimah nih ka theihthiam hna lo. Zeicahtiah ka duhmi kha ka tuah lo i ka huatmi thil hrimhrim kha ka tuah. Zeicahtiah ka chungah cucu ka pumsa chungah a ṭhami zeihmanh a um lo caah a si. A dikmi cu ka duh khawh ko, sihmanhsehlaw ka tuah kho lo. Zeitintiah ka duhmi ṭhatnak kha ka tuah kho lo, asinain ka duh lomi tu kha ka tuahmi cu a si. Rom a ngan pasarih, a hme 14 in 15, 18 in 19. Mithiang Paul nih a chimmi cu mi tampi nih an ton ciomi an si. Mithiang Augustine zong a lung a thlen hlanah zei bantuk in dah tuainak a ngeih ti kha a chim ve. A tuahmi ṭhatlonak kha a fih ngaingai, sihmanhsehlaw a hrial kho lo. Pathian vel loin a nungmi vawlei ah cucu a si zungzal ko. Ahohmanh nih ral tuk an duh lo. Mi vialte nih dinlonak kha an soi dih. Titer le lungdong in minung nunnak cu a buai zungzal ko. Minung fimnak le ṭhawnnak in ṭhatlonak kha tei an i zuam tikah zeihmanh an tuah khawh lo lawnglawng kha an i hmu. A dikmi cu ka duh khawh ko, sihmanhsehlaw ka tuah kho lo ti cu a si peng ko. Jesuh Khrih nih tah zeitindah a chim? Keimah lo cun zeihmanh nan tuah kho lai lo, a ti. Johan a ngan 15 a hme panga. Cu a si caah Khrih nih a kan pekmi nunnak cu a ṭhami tuah khawhnak hi a si. Santlai lomi ka va si hi, aho nih dah hi thihnak pum hin a ka khamh hnga? Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian cungah lawmhnak um ko seh. Rom a ngan pasarih, a hme 24 in 25. Mithiang Paul nih luatnak a hmuhmi caah Pathian cu a lawmh. Mithiang Johan zong nih a ṭial ve. Sihmanhsehlaw amah kha a cohlangmi, a min ah a zummi vialte hna kha Pathian fale sinak ṭhawnnak power kha a pek hna. Johan a ngan pakhat a hme 12. Khrih nunnak a ngeimi cu luatnak kha a hmuh cang. Hlan i a rak tuah khawh lomi ṭhatnak le khamhnak rian kha a tuah khawh cang. Khrih ṭhawnnak thazaang kha a ngei cang. Mah luatnak hi a man a sung ngaingaimi Khrih vel lo cun minung nunnak cu a phunphun in a har. A dawhcah lomi duhnak hna, ṭihnak, thinhunnak nih sualnak lei ah a merter. Ka pumsa duhnak ka zulh ko lai, vun ti ah mah le mah man i ṭhumh a si i tuainak a chuahpi. Ka do ko lai vun ti ah pum chungah ningcang lonak a chuak i atu le atu tluk a si fawn. Sihmanhsehlaw a cohlangmi le vel chungah ṭhan a duhmi hna caah cun vel nih a pekmi luatnak cu a rum ngaingai i a cang taktak fawn. Zeitintiah sualnak nih an uk ti hna lai lo. Nannih cu nawlbia tangah nan um ti lo, sihmanhsehlaw vel tangah nan um cang. Rom a ngan paruk a hme 14. Khrih nih a pekmi nunnak thar in Pathian nih mi pakhat kha a damter i luatnak a vun pek tikah amah chungah thlennak nganpi a hung chuak. Mah thlennak hi a caancaan ahcun a tlin a har. Lungthlennak cu chikkhat bia a si ṭheo nain vel nunnak ah ṭhannak cu a caan a lak ṭheo tawn. Mah thlennak cu mithiang Paul nih a phunphun in a chim. Hremnak in luatnak ah Rom a ngan paruk a hme 17 in 20, sualphawtnak in sual luatternak ah Rom a ngan panga a hme 18, thihnak in nunnak ah Rom a ngan paruk a hme paruk in pasarih, mihlun in mithar ah Efesa a ngan pali a hme 21, muihnak in ceunak ah Kolos a ngan pakhat a ngan 12 a hme 13, salcannak in khamhnak ah Titus a ngan pathum a hme pathum in panga i ṭhialnak a si. Minung nunnak cu sualnak ruangah hma a pu, sihmanhsehlaw Khrih nih a pekmi nunnak in minung cu damnak a hmu. Pathian vel nih minung cu minung deu ah a kan ser lo. Minung deuh ah a kan ser. Sihmanhsehlaw Khrih nunnak laksawng nih minung sinak tling tein a kan pek ṭhan lawng a si lo. Ruahnak tam deuh in a tuah. Minung kha Pathian he hawikom ah a kan ser ṭhan. Johan a ngan 14 a hme 23. Pathian sinak hrimhrim kha a kan hrawmter. Peter pahnihnak a ngan pakhat a hme pali. Pathian fa a kan siter. Johan a ngan pathum a hme pahnih. Pathian fimnak le nunnak hrimhrim kha a dawtnak thawngin a kan hrawmter. Rom a ngan panga a hme panga. Chial malte in ne min mei dom man zang zil thi hrang ko vanrang khi an cule khoi phan lai hngal lo um hmun rep ngei lo ruah. Atu caan ahcun Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin Pu Pe Ling Maung kong kan rak chim lai. Amah cu Mindat peng Tawngkung khua ah Takhin Aung Min le Pi Shinki nih 1940 February ni 22 ni ah an hrinmi fa a si. Hlan an pupa chan in Buddhist biami an si. 1949 kum ah Mindat RCM sianginn ah cacawn hram aa thawk. Cu hnu ah Kanpalet le Matupi zongah cacawn cu a peh. Mindat siangsangruun in 1958 kum ah tanghra a awng i MC a kai nain aa relrem deuh lo ruangah aa ṭhial i 1962 kum ah Yangon University in BA Hons a awng. Cu kum May thla thawk in Chin Usi member Pu Vum Tu Hashing i Bodyguard Aduyi Aduiwon a ṭuan. 1963 July thla ah Rampang tanglei sianginn ah sianguk rian a ṭuan. 1965 kum ah Falam Taiwan pathum party unit lutlai LT COL Saw Me Ting nih a auh i Lansin Party Kyada Tinṭan number pathum a kaiter. Party Kyada a kai khawh in Matupi ah party unit okatha a ṭuan colh. 1966 68 kum tiang Bahu ramrian Teipan ah ASST lecturer a ṭuan. Cu hnu ah Mindat, Magway, Yangon tiin a dotdot in aa ṭhial i party rian cu a ṭuan. 1977 Pakuk i party conference ah a kai i Central Committee member ah an thim colh. Finance and National Planning Affairs zongah committee member a si. Pakhoku chungin Burma Communist Party headquarter hrawh cikcek dih tiangin ramrian cu a rak ṭuan. 1978 October thla in 1988 September thla tiang Education, Health, Social Affairs Central Committee Secretary an thim i a ṭuan. Chin miphun chungin mah rian hi amah lawng nih a rak ṭuan balmi a si. 1998 kum ah National Group Unity Party ah a lut i Working Committee Secretary ah an thim. Amah cu 1975 in 78 kum tiang Pokmyo Party Unit Okatha ah a ṭuan i 1977 in 1988 kum tiang Central Party Committee member a si. 1977 kum ah Magway Division Regional Party Committee ah aa tel. 1978 kum ah Pakhumyo number 2 in Pitu Hluttaw ah an thim. 1981 kum thimnak zongah le 1985 thimnak zongah siseh Pitu Hluttaw kuzale caah an thim ṭhan lengmang. Union Day Celebrating Main Committee ASST 1987 in 88 zongah aa tel. Hmailei ah mino hna nih a ṭha le a chia an thleidan khawh i ram honchonak caah pakhat le pakhat i bawmhchanh usih ti hi a chim pengmi a si. Laimi upa hna lakah an sifahnak lakah kan miphunpi i ramrian, zatlang lei, biaknak lei ah fakpi in a kan zuampiak zungzaltu Pu Pum Tu Mawng hi kan uar cem ko tiah a chim lengmang. Dinfelnak le Chin miphun hi aa khat bak in a umṭi ding tiah mi tam deuh nih an zumh caah dingfel tein lungrethei tein khuasak a herh ti hi a chim lengmang. Nurse sayamah Pi Ki Thung he an i um i fa pathum an ngei. Upa bik Mai Ling Mawng Pan cu MRTV pathum officer a ṭuan i an chungkhar in Yangon ah khua an sa. Relchih ding Falam Ahṭhaka Singyatu Magazine 1983, Matupi Magazine 2005, Chin Magazine Ṭekatu-mya Myanmar pi 2005 in 2006, Yanpan Ahṭhaka Khuai Singyatu Magazine 2013 hna hi an si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.